Malawi Brief. Omvera awa ndi Akamulebo Kaluwa amene nawo ali ndi zolankhula pa zomwe Malawi akudusamo makamaka pa nkhani imeneyi yakukwera mtengo kwa zinthu kuphatikizapo mafuta amene angokwera chapompano. Tamvetsera. Moni nonse kumene muli ndifuna uthenga upite pina paliponse. I think anthu ife sitikunena chilungamo. Ayi. Anthu ife tikukhala ngati sitikuziwa china chilichonse. Ndi zinthu zokhumudwitsa kwambiri. Kuti anthu akuchita comment pa zinthu zimene sakuziwa. Yes, ku South Africa mafuta mkuti ndosika. Yes, ku Tanzania mkuti ndiwosika. Yes, mukuti ku Mozambique ndiwosika. Yes, mukuti kaya ku Zambia ndiwosika. Koma onani izi akuluakulu chonde. Ine ndikupempha chifukwa chokhala ngati anthu ambiri ife sitikuziwa. 5 years yachakwera kunali kuba, kunali kusanena choona, kunali kupha, and kunali kuchita destroy china chilichonse kuba kuja kwakuti uyakuba uyu. Billions and billions and trillions. Kuchoka kuchoka mu system ya boma imene imavutika kuti itolere msonkho. Imavutika kuti Malawi Revenue Authority agwire timetable yeni yakuti tipanga msonkho wakuti. Amalawi chonde munimvese bwinobwino. Sikuti ndikuyikira boma kumbuyo kapena chani ayi. Ndiye ndalama zimene timalandira kuma donors or balance of payment imakhala ndi ma conditions. Nthawi zina ma grants amakhala ndi ma conditions. Ma grants ndi ndalama zimene timapasidwa sikuti takongora ayi ndi ma donors. Ndiye amayikapo zawo zakuti tikupaseni izi paina kukhala chakuti. Ndeno boma lachakwera laononga anthu awalemera ndiposa ndizi ndalama za nkhani. Munimvese zimene ndikunena pano. Anine ndikuziwa china chilichonse chimene ali nacho. Konse kumene anabisa ndalama ndikuziwako. Ndeno ndikamanena ineyo anthu ambiri amayesa kuti kapena uyu angonena. Muli ma trillions and trillions of money. Anthu awabisa ndalama ma girlfriends akumathawa manyumba mwawomo kumakhala ngati akupita uku ndi uku koma ali ndi ndalama zopya in cash. Akuluakulu chonde zimanimvesa chisoni chifukwa tikukhala ngati Amalawi akukwira munthu amene akufuna kuti apange zinthuzi kuti zikhale mndondomeko mwake. Ndi DPP itawina unfortunately panatenga nthawi kuti amulumbirise president. Chonde munimvese bwinobwino. 1 week ija, 1.5 weeks ija, anthu awanachosa ndalama zopya moti ku South Africa kuli ndalama za nkhani za $, iza machoka maboda mchinji, boda yakudeza, boda yapa somewhere apa pa nchewu apa. Amachosa ndalama zopya kwina kwasa amapita boda yakumulanje. Ena makalowera ngati kunsanje kuja ngati akupita pasidi apaja ukabisa ndalama. Akuluakulu chonde munimvere. Ine ndikuziwa chimene ndikunena. Sikuti ndingonena zinthuzi kuti ndikondwerese kandipita kaendane ayi. Nayamba kale 1991, 1992, 1993. And chonse chimene ndikunena, that's why today muli ndi ufulu woti muli multi-party democracy. Ngakhala anthu ena kunama kuti anabweresa ndiwowo. Anyway, izo ndi za siku lina. Chimene ndikunena pano ndi chakuti kuli nkhondo yoopsesana kuti kukhoza kukhala nkhondo yoopsa pakati pa Iran ndi United States ndi Israel. Ndeno pali malo ena mati homes pamene pamadusa mafuta aliwonse amene amabwera kuno ku Africa kaya ndikuti. Chonde munimvere. Ndi 1 week ago kose kuja anthu amapulisa maranda na mashipi aja kulanda ku Venezuela koseku kwakhala kuli not stable. Now,
Russian fuel ili under sanctions imapita ngati ku India, imapita ngati maiko ena, imapita ngati kuti Qatar ikuchita kuti ichite refill kumene apanga sanctions anthu ujeni Qatar, Dubai, kaichani mosemu, Saudi Arabia akachita firu ma strategic aku Europe. Ndechifukwa chache mukuona kuti maiko ngati Africa kwavuta kwambiri. Ndeno why ku Zambia ndiochipa? Ku Zambia kuli pipe si tuyendesa pa road ayi, kuli pipe from Dar es Salaam amati Tazara ine mpaka Lusaka. Mozambiki ili kufupi ndi gwero la nyanja kumene kukubwera mafuta akuluakulu. Tanzanianso ili kugwero kwa nyanja kumene kugombera nyanja kumene kumabwerera mafuta. Ndechifukwa chache ndiochipa ngati ndiochipadi. Ndino akabwera mafuta ache ife timatenga pa galimoto, magalimoto kuchoka kumene abwera mafuta awo kuzafika m'Malawi muno, sikuti pali pipe ayi. Ndeno pali ka stabilizing fund kaja kamene kaja katha chifukwa chakuti ndrama mulibe, anthu anaba ndrama. Anthu anaba ndrama ino, anthu chonde, anthu anaba ndrama osati masewera. Ndi ndrama zonse mulibe, chili chonse mulibe, chonde verano osamangonena kuti ayayi. Ndeno President Arthur Peter Mutharika akuyesayesa ndithu kuti malonjezo aja anati Amalawi pa ifeyo ife timayendesa choncho boma kusiyana nena kuti mafuta azasika azakhala 10,000 per liter ayi. Sana nene kuti ifeyo kaya chimanga zonse zingobwera chifukwa cha chikondi chimene ali nacho kwa Malawi. That's why mkuona kuti anasisa even AIP kuti anthu azigula 10,000. Achita chimanga maiko amene akutipasa ujeni ma grants, ma relief, tagula chimanga ku Zambia chabwera. Chifukwa chakuti chimanga chabwera chambiri. That's why mkuona kuti chikusika from 100 and something thousand 50 kg to ma 65, 35, ma 20 kachizafika ma 15. Velani chonde mumvere mubomamu anthuwa anaba ndrama zonse mulibe. Ndeno mafuta amabwera anthu inu munimvesere chifukwa anthu akuti kaichani mafuta aja amabwera pa galimoto. Ndakabwera pa galimoto mulibe masailos umu ndi hand to mouth zikabwera zipite ma filling station. MCP anakati abweranso mboma bwezi mafuta 1 liter tukugura 80,000 kwacha or ma 30,000 kwacha, chifukwa anakakhala kuti palibe ziko limene likwathandizaso chifukwa chakuba mena anabera. Malawi Revenue Authority bwezi ya panopa aseka ndikuseka komwe chifukwa palibe bwezi makampani onse ndiosekedwa. Ndechifukwa chakuti tikukonza zinthu ngakhale kuti ineyo sindili mboma koma ndili mchipani cha DPP. Mchipani chacho kukonza zinthu chifukwa ndi chimene chili mboma kuti panopo zikhale ngati kuti tikutolera. Tikamatolera kuti Amalawi tikamanena kuti panopo mujeni mafuta sika mtengo, ndi kuti tikuona kuti kubera kunakara akubwera panjanji. Anthu otithandiza bwinobwino tipangeza chifukwa paliso maplani yakuti kapena pakhaleso pipe tumbeya, kapena pipe tumtwara corridor apa tiyambeso mtwara corridor ija ya from mtwara pasidia paja pa ujeni ujeni kubwera pa Nkatabe tumati mtwara corridor imene inayambika bakira ngochoka kumene mboma anaisiya kuti people are discussing ndi President Mkapa nthawi imeneji anapanga rale ku Nkatabe kuti to be there mpaka Baini Matara Road Lundazi mpaka Zambia kuti tisegule mjira zosiyana kuti mafuta yambe kuti Malawi is a landlocked country. Not only that, ku Mozambique kuli flooding. Flood ku Tanzania kunali chimpwirikiti cha ndale ndi panakhalaso almost 2-3 weeks mafuta sakubwera muno. Ndi panali ngati kuti ifeyo tachitani heriti chimpwirikiti chopya. That's why tikupempha Malawi kuti Malawi chonde sesani
chonda Malawi chonde esesani kuti mafuta amene anenera kuti 4,000, if you look at 4,000 ndi ndalama yathu to a dollar ndi $1 tu, ndi $1, 4,000 ndi $1. $1 to equals to 4,000, $1. So you are buying mafuta at $1, which is even cheaper than in America, which even is cheaper than in South Africa, which even is cheaper than in Zambia, which is even cheaper than Tanzania, which is even cheaper than Mozambique. Koma chifukwa chakuti ife tikutenga ngati 4,000 chafua $1 ndi 4,000. Nde Arthur Peter Mutharika, the professor, is trying his best kuti at least afike maybe 1,000 $1, maybe $1 ndi kasenti uku, koma akukana kuti safike kuikhale pa $1 pompa apa. Ndi chifukwa chakuti akuti mtengo wadura kuchoka kaya pa Mangochi kupita pa Namiasi, kaya Blantyre kupita ku Zomba, akuluakulu mkati muone even the state of the roads is pathetic. Muli ma potholes anthu analibe amangopasa na ma contract akuba ndrama. Green Belt Initiative ndrama zonse ma billions inapita. Salima Sugar kunapita ku Eskom anapita ma billions and trillions anapita. Kwa ku Mega Farm anaba ma billions and billions. Ndrama zimene ku NIFI anaba ma billions. Akuluakulu mumvese bwino Malawi ndikupemphani uthenga ufike pane palipose, anthu awa agwidwe abweze ndrama. Ena ali ndi manyumba 50 ndithu executive chief executive wa NIFI kukhala ndi manyumba 50, maministers akali kukhala ndi manyumba 20 40, kuma road kumapanga ma filling station, a certain minister and ma filling station 12. Wina ndizanena bwino poje nde ndikamanena kuti make Malawi great again inali chifukwa chakuti tiyesese kuti zonse zimene anthu awa aba zibwerere timuthandize Professor Arthur Peter Mutharika. Koma chifukwa chakuti mbomamu muli kunama, anthu sitikondana, kuli maboza uyu ayi uyu musampite apa ayi, bwana ndife tinakuthandizani ekaichadi zonama zoka. It's all lies. It's all lies. These people did not help anybody. It was because it was just too much for Malawians. Panopo fuel fuel ankagura pa black market, ena ankagura 12, ena ankagura 15,000, ena ankagura 20,000, ena ankagura 30,000 1 liter ma black market. Ndebwezi panopo tukupita ma 100 something pamabwera ndrama ya 10,000 kwacha not, pamabwera ndrama 15,000 kwacha not, pamabwera ndrama 20,000 kwacha not. Nde Malawi chonde inezimene kufuna pano chifukwa anthu ambira kuti hey Malawi akuti akuvutika, hey Malawi akhumudwa. Tiyena kuauza zoona kuti zinthu sizili bwino, zinthu sizili bwino. Izizi bwezi ma ministers akumauza anthu, ma MPs athu amene ali parliament apite ma constituencies akauze anthu ngati civic education kuti this is what is happening. Muboma mulibe chilichonse, anthu anaba. Anthu inu ndikati anthu anaba mukhulupirire zimene kunenene siningone. Okay, ineyo sindili mboma, I'm not receiving any salary or whatsoever, koma ndikuona kuti chipani chathu cha DPP ndi Mulungu amene anayika pa mpando kuti tikonshwa kumene kumapita Malawi kumapita kuja kwakuti nthawi imene Zambia nali nthawi imene kujeni kwacha ukaya ku Zimbabwe, that was even better. We are going to go to Somali way kuti anthu ali ndi mitolo and mitolo ya ndrama pa msika kumagulisaso ndramazo pa msika. Ndi mmene ife timapita Somali. Anthu awa nalemera kopya andi ndikuziwa konse kumene kuli ndrama. Manyumba that bought houses in Zambia, houses in Kenya, houses in Dubai, houses in South Africa, in Cape Town, houses in Botswana. Some of them have bought even houses in Namibia. Even in America, they attempted to buy houses in America.
koma Malawi ndrama zake za msonkho yathu ndrama zake zimene Malawi Revenue Authority akutolera ndi ku Malawi Revenue Authority kunalowaso chipwirikiti chopya kunali wokhawo amene amaba china chilichonse ku Malawi Revenue Authority sinalinso Malawi Revenue Authority mawater board nde chisimu matuluka ndrama anthu adimaki akuluakulu. These people have stolen money and I know what some of them they're even running away kutero kwa atawa kuti amupe Chilima chifukwa anaziwa kuti uyu azatiwulula chifukwa Chilima maziwa china chilichonse chimene anthu amapanga. That's why they had to kill him. Ndi akuluakulu enafe tinamangidwa ngakhale anthu ena kunena aichwa chani mkwamanga awa eka chani ena mpaka pano matelefoni athu sanatipase chifukwa telefoni inabedwa kumene kucha anatenga polisi aja akuluakulu chifukwa it was S20 anaitenga ya sikuti kapena chani anaitenga plus zinthu zimene anaba kunyumba kuno anaphwanya magalimoto kachani yanga anachita kuphwanya aliyesa akuziwa even apolisi akuziwa kuti anayigunda galimoto yanga tikuchoka kuna Mitete tukupita ku area 30 ku area 49 kuja kuti tikupita tinaenda uja wa Kaunda Road uja nde ine zimene ndikukuwuzani pana Malawi nonse ndikupemphani kuti Professor Arthur Peter Mutharika kuti afike kuti fuel isali 40,000 which is $1 sikuti masewera ayi ali ndi love for you people. He has got chikondi ndi ino anthu. He has got love for Malawian people. This is why yafika pa 4,000 and 4,000 kuti nene a true value ya dollar ndi 5,000 to a dollar. If it's even below $1 koma akuluakulu simasewera amalawi tikupemphani dekani mtima tione kuti ku Malawi Revenue Authority ziyambeso kuyenda bwino, ku Eskom ziyambeso kuyenda bwino, ku Ijenko ziyambeso kuyenda bwino, ku Adimak ziyambeso kuyenda bwino, mawater board ziyambeso kuyenda bwino, ku Makra ziyambeso kuyenda bwino, kumena anthu amalandira kumanabedwa ndrama zopya za ma revenues ichi the stabilization fund zinabedwa zonse ziyakulibe ndiri kufuna kose kuja kuyende bwino kunokima nde chisimu aliyese kunali ngati nsinje chisime chimene amadirapo zonse ziyende bwino. Strategic grain reserve ziyendeso bwino mukhale muli chimanga anthu anaba anthu ini chonde ndiponso tu mupemphere kuti Arthur Peter Mutharika akhale ndi moyo wautali chifukwa kunakapanda kuti Arthur Peter Mutharika ndi president wa dziko lino. Anthu inu amene mkunena pano mkuti kaenda ndani inu kaenda ndani bwezi kuliba atakuphani panebe zauti mnakhwimira ayi ine amene ndikunena pano 300 million yanga inapita pale anthu amene tinamanga tinakapeza koma polisi chifukwa chakuti anali part of it polisi amene aja anatulusa anthu aja moti nkhani ndiyovuta kwambiri zakuuzani china chilichonse chifukwa even malawyers angozemba choncho kuti pakhale zinthu zabwino ndene zimene ndikukuuzani pano zakuti mafuta afike pamene afika apa pali chikondi chopya kwa Malawi nde chonde tilolere kuti tivutike ine panopo even zakuti kandi ndama yakuti ndichine ndilibe koma tilolere kuti paka zinthu zambe kuyenda bwino mafuta azasika ndikukuuzana azasika zonse zinthu zikamba kuyenda bwino mafuta azasika ine mene ndikuziwira kapena akhoza uzafika 1,000 kwacha per liter maybe ma 2,000 1,000 even kapena even 900 ndikuti even sikuti ndikuti zimezi zapangika koma mene ndikuonera ineyo zamsogolo zimenezo zapangika koma chonde tikhandi chikondi kuti tikoze zinthu Malawi muno ndeni kupempha business ndikupempha wose kuti mukamachita adjust yes kuti nanunso mpange ma profits komanso muone kuti Malawi tingathandize bwanji ziko kwambiri. Good morning.